салом бинандагони азизи телевизиони Баҳористон, ин барномаи созандагӣ дар варзиш аст ва ёдовар мешавем ки мо айни замон дар шаҳри Турсунзода қарор дорем ва маҷмӯъаҳои варзиши ин шаҳрро пешниҳоди шумо мекунем. Моро ҳамроҳӣ намоед. дар шаҳри Турсунзода ба солимиву варзиш ва рушди тарбияи ҷисмонӣ аҳамияти махсус дода мешавад. ҳамин таваҷҷӯҳ аст ки имрӯзҳо дар ҳудуди шаҳр майдонҳои хурду бузург ва толорҳои варзишӣ мавриди истифодаи сокинон қарор дода шудааст. асосан фаъолияти машқгоҳҳоро мактаби варзишии ноҳия ба танзим медарорад. тибқи иттилои масъулин, имрӯзҳо аксар намудҳои варзиш мавриди таваҷҷӯҳи насли наврасу ҷавон аст ва варзишгарон кӯшиш мекунанд ки аз намуди интихобкардаи худ ба дастовардҳои назаррас ноил шаванд. толори варзишии саркор муҷаҳҳаз бо лавозимоти варзишӣ ва шароити муосир мебошад. дар ин толор дар як ҳафта 3 маротиба варзишгарон ба машту тамрин машғул мешаванд. тавре мушоҳида карда шуд, асосан асбобҳои насбгардидаи варзишӣ ба самти бадансозӣ нигаронида шудааст. варзишгарон вобаста ба сину сол ба бадансозиву вазнбардорӣ машғул шуда бадани худро обу тоб медиҳанд. ҳамин аст ки дӯстдорони ин намуд зиёданд ва онҳо вобаста ба реҷа инфиродӣ ва dastavӣ омада тамрин мекунанд. масъулини толор кӯшиш намуданд то шароити созгори машқу тамрин дар толор муҳайё карда шавад, то варзишгарони наврас бо пуррагӣ ба тарзи ҳаёти солимрӯ оварда варзишгари хуб шаванд. ҳамин таваҷҷӯҳ ва дастгириҳост ки рӯҳияи варзишгарони наврас болидааст. мо мушоҳида кардем ки варзишгарон инфиродӣ мехоҳанд тамрин кунанд. аллакай тарзи истифодаи муҷаҳҳазоти варзишӣ барои онҳо фаҳмо аст ва наврасон кӯшиш менамоянд ки вобаста ба нерӯву тавоноӣ тарзи ҳаёти солимро пеша кунанд. است که толорҳои ёрирасо низ дар ихтиёри варзишгарон аст. шароити арзанда ва чунин созандагӣ дар варзиш бори дигар аз он гувоҳӣ медиҳад ки бахши кор бо ҷавонон ва варзиш дар шаҳри Турсунзода фаъолияти назаррас дорад ва пайваста толорҳо мавриди истифодаи
پیش از همه با محترم جناب عالی میرسونیم که در دولت تنج زندگی داریم. امروز با دستگیری مقامات حکومت شهر ترسونزاده بخش کار با جوانان ورزش شهر ترسونزاده صاحبکاران محل چنین تالارهای زمانوی مشق تمرین گذرانده استیم و این خیلی تالارها نه فقط در شهر ترسونزاده در تمام منطقه و در دولت خود دیده استادیم که خیلی آباد و زیاد شده استاده است. من گفتنی هستم که هر یکی آموزگار صاحب کار کسی باشیم نباشیم برای آبادی وطن سهمگزار باشیم. بینندگان عزیز، در این تالار در وقت معین دختران آمده به ورزش مشغول می شوند. انیقترش از روی نمود تکواندو و تیف دختران مشق و تمرین میکنند. طوری مشاهده میکنید در این تالار برای مشق و تمرین گروه دختران تمام شرایط مناسب مهیا کرده شده است. زمانی ما وارد تالار شدیم گروه دختران تمرین کرده ایستاده بودند. باعث تاکید است که در برابر پسران امروزها دختران نیز به ورزش مشغولند و پیوسته در مسابقه ها دست بالا میگردند. مربی کوشش نموده است تا محفل ورزشی دختران نیز در شهر فعالیتی نظررس داشته باشد. با این گروه از ورزشگران خردسال تا سن و سال مکتبی شاملند و از نمود تکواندو و تیف آموزش میگیرند. ما در این تالار زمانوی مشق نمودیم و خیلی مینه‌دار هستیم که با ما هم شرایط‌های خوب با ما آورده شده است و می‌خواهیم که در این تالار مشق نموده با مسابقه‌های المپی رفته جایهای اول را سزاوار شویم و پرچم خود را بالا برداریم. طول 20 سال می شود که در مؤسسه دولتی مکتب ورزشی شهر ترسونزاده کار فعالیت می‌برم. در این مدت یک چند شاگردانی سطح جمهوری بین المللی چمپیونی جمهوری تاجیکستان غیر از جایزه‌دار مسابقه‌های بین المللی تیار کرده آماده کرده و دسته متحب آماده کردیم. یعنی وظیفه اساسی ما همین میباشد که در جمعیت هم از طرف سالمی هم از طرف دستاوردهای بین المللی ما شاگردان را تیار کنیم. چخیل که میبینید در این تالار ورزشی زمانوی ما این حال مشق تمرین میگذرونیم. من خواستم که به بانوان یعنی دختران علاوه اهمیت دهم که امروز شگرانه استقلالیت دولت خود را داریم، یعنی در دولت دموکراتی زندگی داریم. خواستم که هم دخترها را زیادتر جلب کنم در این نمود ورزش. امکانات های زیاد داریم. آینده آنها را در سطح بین المللی آماده کرده در مسابقه های بین المللی چمپیونات های جهان آسیا تا المپی آماده سازیم که البته سالمی جمعیت سالمی دولت می باشد. اولا همین شاگردان را ما همچون فرزند خود در آینده تربیت کنیم. آنها نیز آینده چی مادر باشند چی معلمه چی
ба кадом соҳа ки кору фаъолият баранд, ин варзиш метавонад ба онҳо фақат фоида орад. ин намуди варзиши таеквондо барои инкишофи бадани инсон хеле таъсиррасон аст. дар воқеъ варзишу солимӣ дар мадди назари ҳукумати кишвар қарор дорад ва чунин созандагӣ дар варзиш имконият медиҳад ки насли имрӯзи мо пайваста ба варзиш машғул шуда тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори худ намоянд. тавре мушоҳида карда шуд ба толор варзишгарон бо шавқу завқи зиёд ҳозир шуда аз шароити мавҷуда васеъ истифода мебаранд. бунёду аз навсозии маҷмӯа ва толорҳои варзишӣ дар қаламрави кишвар ва шароит фароҳам овардан дар толорҳои хурду бузург аз намудҳои гуногуни варзиш имконият медиҳад ки намудҳои варзиш рушд кунад ва варзишгарони мо тавонанд дар сабқатҳо мақомдор гарданд. худи ҳамин толор бо чунин шароит имконият медиҳад ки варзишгарон ҷамъ омада дар мусобиқаҳо ширкат кунанд. дар ин толори замонавӣ чӣ хеле ки мо мебинем барои давидани масофа мегӯем ки беговои дорожка ин чизоро дорем. велотренажер барои фаъолияти буғумҳо хеле ёрирасон ҳастанд ва дар ҳамин чизое ки мисол барои намуди варзишӣ мо рибои омехта маҳфилиш ҳастаи дар толор гӯштини миллӣ ва ҷудоро дар инҷа ташкил кардаги ҳастем ки мисол имрӯз мураббиён кори фаъолияти худро дар инҷа оғоз кардаги ҳастанд. айни ҳол қариб 300 нафар талаба яъне варзишгарон дар инҷа машқи тамрин мегузаронанд. мо мешунавем ки аз тарафи волидон ки миннатдор ҳастанд дар ин толори варзишии замонавӣ машқи тамрин мегузаронанд.
بود برنامه نوبتی سازندگی در ورزش از شهر ترسونزاده. امیدوار هستیم که برنامه نوبتی به شما پسند آمد. خیر، تربیت جسمانی و ورزش را شیاری خود نمایید.